Saudara-saudara, teman-teman Kristen channel Palito na Metmet. Hari ini Palito na Metmet ada di HKBP Simatupang. Halo, Amang Pendeta Doktor Lumban Tobing, saya ada di sini. Jadi dia nuaeng naposo ni Tuhan on marbogas. Sahat ma be ni angka inanta, angka amanta ruas ni huria HKBP Simatupang. Tu amanta Pandita Doktor Lumban Tobing na hea mangula di huria on, dohot angka dongan na asing. Halo Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet. Hari ini, Minggu tanggal 19 Desember 2021, kita akan melayani di HKBP Simarhompa, Resort Sipahutar, Distrik 2 Silindung, Kabupaten Tapanuli Utara. Hamu angka dongan sahaporseaon di sandok portibi on, angka ruas ni huria ni Tuhanta, ruas pangaranto, nang na di bona pasogit pe, beta hamuna tu hutanta marminggu, tu HKBP Simarhompa. HKBP Simarhompa adalah paglaran dari Gereja HKBP Sipahutar. Mari kita ikuti perjalanan ini. Palito na Metmet juga belum pernah ke Simarhompa, baru ini mau ke sana. Kita saksikan indahnya panorama-panorama dan bagusnya akses jalan ke Desa Simarhompa. Terima kasih kepada pemerintah atas pembangunan ke seluruh desa-desa, sehingga akan memajukan masyarakat, memajukan ekonomi, perekonomian masyarakat. Selamat hari Minggu, Minggu Advent keempat. Horas! GKPI. Halo Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, kita sudah tiba di komplek Gereja HKBP Simarhompa. Nah, inilah Bapak Ibu Saudara-saudara, hamu angka amang angka inang na di pangarantoan, na di tano parserahan i, ingot ma bona pasogit HKBP Simarhompa Resort Sipahutar. Horas ma di hamu angka amang angka inang. Horas. Hamu angka amang angka inang, Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet. Hari ini, Minggu tanggal 19 Desember 2021, Palito na Metmet akan melayani di Gereja HKBP Simarhompa, Resort Sipahutar, Distrik 2 Silindung, Kabupaten Tapanuli Utara. Sebelum ibadah dimulai hari ini, kita akan temu ramah sebentar bersama Amang Parhalado di Huria HKBP Simarhompa. Sian Dolok Simatupang manatap tu Tigaras. Ala on dope hita pajumpang, dohonon ma tu hamu sahali nai, horas. Horas. Nah, inilah Bapak Ibu Saudara-saudara parhalado sintua yang melayani na marhobas di huria HKBP Simarhompa on. Hamu angka amang, angka inang na di pangarantoan, tontu sihol do rohamuna marnida bohi ni angka tondongta, angka dongan tubunta, angka ruas parhalado di huria HKBP Simarhompa. Ni ari ma tarugit baen sarasara di alaman, horas ma hami na di bona pasogit, majumaju ma hamu angka na di parserahan i. Emma tutu. Huria HKBP Simarhompa saat ini menjadi pimpinan jemaat di sini oleh Amang Sintua marga dia ma hamu tahe, Amang? Simanjuntak. Simanjuntak. Amang Sintua Simanjuntak. Laos sinungkun ma hamuna sude, paboa hamu ma margamuna asa diboto angka penonton saluhutna. Amang marga? Sintua Tunadi Tampubolon. Sintua Tampubolon. Di hambirang nasida Amang marga? Sintua Polmer Tampubolon. Bah, angka Tampubolon do harus on ate? Iya. Tampubolon ma hamu sude molo songon i. Oh, gawat ya. Oh, i do ate. Antong ala torop dison marga Tampubolon. Di Silindung do huta Sipoholon, di topi tao ma Tigaras. Horas ma sude angka marga Tampubolon, nang so marga Tampubolon, jala sude ma hita tahe horas-horas. Emma. Amang marga? Sintua Lasman Tambunan. Sintua Lasman Tambunan. Hot dope jonok dope tu Tampubolon ate. Olo, Silahisabungan. Amang? Calon Sintua Suryanto Simanjuntak. Calon Sintua Simanjuntak. Na siamunhon nangkin Simanjuntak, amang pe marga Simanjuntak. Memang sian Silimbat do dalan tu Simanobang. Salpu ni Lumban Julu ma i na tolu. Ba horas ma sude marga Simanjuntak, leleng ma hita mangolu. Amang marga? Sintua Jawantas Sihombing. Jawantas. Sintua Jawantas Sihombing. Ingkon domu do dohonon, ndang boi Jawa Sihombing ate. Ingkon si do Jawantas. Sintua J Sihombing ningon ma. Jadi, Tano Deli do Kota Tebing, di Toba ma Parparean. Ba horas ma di sude angka marga Sihombing, sahat ma hita tu panggabean. Amang marga? Molo au Jaki Nanuar Panjaitan. Panjaitan, tuan ni Bangarna. Nah, molo so sala au, ai sian luat on do jenderal i ba. Amang Jenderal Sintong Panjaitan ate. Keluarga Jenderal Sintong Panjaitan di mana pun berada, na di bona pasogit manang di pangarantoan, hari ini Palito na Metmet berada di kampungnya di bona pasogit, di Simarhompa. Horas hamuna manang di dia pe maringanan, ni on angka dongan tubumuna di huta Simarhompa. Inang, boru? Au, Sintua Maria boru Damanik. Sintua Maria boru Damanik. Selanjutnya, Inang. Au, Sintua Ospina Simanjuntak. Boru ni Simanjuntak. Ya, Inang. Oh, Sintua Tugbor boru Simanjuntak, Amang. Tong, boru Simanjuntak, si Damanik Simanjuntak, Simanjuntak. Oh, kemarin. Horas hami Sintua Riduan Tampubolon. Tapuk na bolon. Dongan saboltok ni Sitompul. I do tahe? I do, Amang. I do. Ya, lanjut, Amang. Molo au calon Sintua F Jol Limbong. Limbong. Horas ma Amang Limbong. Molo hami calon Sintua Ristan Panjaitan. Calon Sintua Ristan Panjaitan. Amang. Sintua Jimson Panjaitan. Panjaitan. Nah, lengkap do hita dison masihol margana be. Ai na marhahamaranggi hita sasude, asing be hatanta nang luatta pe sada do Amanta, hita ingot be. Nah, kita mau tahu gereja HKBP Simarhompa ini, HKBP Simarhompa on nga marumur sadia on, Amang? 110 taon. 110 tahun. Marjubileum na denggan ma hamu 100 taon. 2011. Jubileum tahun 2011, HKBP Simarhompa sudah merayakan jubileum yang ke-100 tahun. Jika tahun 2011, 100 tahun, saat ini sudah 2021, berarti usia HKBP Simarhompa 110 tahun. Gereja tua di satu desa. Puji Tuhan, para dan hamba-hambanya di sini bersedia melayani. Terima kasih kepada misionaris yang terdahulu sehingga Injil menyebar ke mana-mana. 15 orang parhalado yang melayani di gereja ini. Nah, gereja ini saat ini dipimpin oleh dari sintua. Tentunya gereja ini merindukan juga kehadiran pelayan full time yang diutus dari kantor pusat HKBP. Semoga untuk tahun berikutnya gereja ini akan dilayani oleh pelayan penuh waktu. Ya, aha ma nuaeng adong program ni gerejanta na paling urgen untuk tahun depan, kira-kira adong kegiatan sipatupaon? Nah, fasilitas yang ada di gereja ini yang tersedia sampai sekarang masih satu gedung gereja. Adong bagas huria? Ya, bagas huria atau rumah dinas pelayan belum ada. Adong gedung sekolah minggu? Gedung sekolah minggu juga belum ada. Antong, baringkot do nang hasadaon on. Alana didok hata ni Kristus, Galatia 6 ayat 2, marsiurupan ma hamu mamorsan angka na dokdok i, ai i do dalan mangaradoti patik ni Kristus. Antong atik adong pesanmuna tu ruas ni huria dohot tu angka pangaranto. Silakan, Amang. Pesan nami, ala sangat dibutuhkan do nuaeng di hami gedong sekolah minggu on. Molo boi, ba tu angka hari-hari depan, boi hami nian diurupi angka anak pangaranto laho membangun i ala sesuai tu kepentinganna. Iya, betul. Gedung sekolah minggu, sarana untuk pembinaan anak-anak sekolah minggu sangat dibutuhkan di gereja ini. Karena pembinaan anak-anak sangatlah perlu sekali. Untuk ini, pangidoan ni huria on tu sude ruas ni luat on na di pangarantoan, na di na humaliang pe, marsitangiangan hita jala marsiurupan. Mardangka ma hariara, marurat jabi-jabi, gabe ma angka na niulamuna na di pangarantoan i, na di huria on, na di huta on pe manjadi. Amin. Jadi mari kita ikuti acara ibadah di Gereja HKBP Simarhompa. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, acara selanjutnya akan di-upload untuk episode berikutnya. Udut ni acara parmingguon on, hamu angka amang, angka inang, tapaima ma muse edisi kedua. Tetaplah bersama Palito na Metmet, unang lupa di-like, dikomen, dan di-subscribe agar video berikutnya otomatis kita akan mendapatkannya. Horas. Kami nantikan selalu Palito na Metmet. Mauliate ma angka inang. Horas ma di hamu angka inang da. Dadah.